The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 22 Dipa ni 22 zinglei thawngchimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Fambawl ka si. India ram ah ar zawtnak a karh tuk caah arsa zuar an kham. India ram thlanglei ah ar zawtnak a chuah hnu in India ram chungah arsa le vasa cawk zuar lo dingin Kottayam ramkulh nawlngeitu hna nih an kham tiah theih a si. Kottayam ramkulh Arpukara le Ṭale Ashram khua ah an zuatmi ar le cawmpei hna cu virus an i chawn tiah saṭil sibawi te nih an chim. Virus in an zawtnak hi a luancia zarh lio ah a si i thong tampi cawmpei cu nawlngeitu hna nih an thah hna pinah arsa le vasa cawk zuar zong an kham dih tiah theih a si. Ar zawtnak hi vawleicung ah a cang tawnmi a si ko nain India ram ah 2006 hnu in atu hi a voikhatnak a can ṭhan a si. Hi zawtnak hi minung sin zongah chawnh khawh a si tiah theih a si. Sac ralkap nih Falam le Kalaymyo ah hriamngan an thlah. Chin ramkulh Falam Vankau tlang Khalaya 268 in sac ralkap nih kahdohnak um loin December ni 20 zan suimilam 9 hnu ah hriamngan voithum an thlah tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan an thlah lio ah Falam khuachung mipi umnak inn hna cu a tlerh dih. Khoika hmun an kah cu theih a si lo. Cun Kalaymyo University sianginn tual chungah umhmun a khuarmi sac ralkap nih nizan December ni 20 zan suimilam 10 hrawng ah hriamngan voikhat an thlah caah Lantaya sangchung mipi umnak inn cu a tlerh dih tiah theih a si. Thlacheu chung KNU hmunram kahdohnak ah sac ralkap 20 leng an thi. KNU Phapun pengkomh Brigade 5 hmunram December thlacheu chung kahdohnak ah sac ralkap le BGF 20 leng an thi tiah Brigade 5 nih cathanh an chuah. December ni 5 in ni 15 tiang Kawtu le hmunram Hmuṭaw pengkomh ah KNLA le sac ralkap cu Brigade 5 hmunram ah voi 70 le voi 8 an i kap i sac ralkap 21 an thi. Deputy Battalion Commander tel in 15 hliamhma an pu. KNLA Brigade 5 in ralkap pathum nih ram le miphun caah nunnak an pek i 13 hliamhma an pu tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Sac ralkap nih helicopter le jet fighter in bomb voi 64 cu khuami an inn le lei hmun ah an thlak caah tualchung mi pakhat a nunnak a liam i pakhat hliamhma a pu tiah theih a si. Sac ralkap nih vanlawng hmangin bomb an thlak caah tualchung mi hna cu thinphang le thlalau in an um hna tiah KNU Brigade 5 nih cathanh an chuah. Pating ah ramkhel lei cawlcanghnak tuahtu pakhat kum 21 leng thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak. Irrawaddy ramṭhen Pating thonginn ah phungning loin tlaihkhih a tongmi ramkhel lei cawlcanghnak a tuahtu Ko Win Trin Naing cu sac ralkap kuttang um biaceihzung nih kum 10 thongtlak dingin an chap tiah biaceihzung um sihni he neihniam in a ummi hna sinin theih a si. December ni 20 zinglei ah phungrelnak caang 122, 124 in pengkomh Biaceih bawi Daw Hlaing Hlaing Wei nih biakhiahnak a tuahpiak tiah sihni he neihniam in a ummi pakhat nih a chim. Phungrelnak caang 122, 124 in rianhrang ṭuan le kum 20 thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak tiah thawng kan theih. A voikhatnak biakhiahnak an tuahpiakmi he cun a dihlak ah kum 21 le thla 6 hrawng thongthlak dingin bia an khiahpiak tiah a chim. Ko Win Trin Naing cu sac ralkap nih uknak an lak hlanah mi bawmhchanhnak rian a ṭuantu a si i sac ralkap nih uknak an lak hnu pating ah sac ralkap uk duh lo langhter lamzawh cawlcanghnak ah aa telmi a si. Tlaih dingin kawl a ton lioah hmundang ah i thup in a um lio Yangon ramṭhen Suaipita peng ah 2021 June ni 27 ah tlaih a rak tong. Tlaihkhih a ton hnuah sac ralkap nih rallam sialnak ah an i kalpi. An tuk an velh hnuah chekhlat le biaceih a rak tong tiah a chungkhar he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih uknak an lak hnu pating thonginn ah phungning loin tlaihkhih a tongmi ramkhel lei thongtla pa 400 le nu 50 hrawng an um tiah theih a si. Yangon Dala a hlatmi tilawng bomb puahnak ah PDF an si lo tiin NUG nih an thanh. Tualchung mi hna hliamhma put dingin Yangon Dala kar a hlatmi tilawng bomb puahnak ah PDF an si lo tiin NUG nih December ni 20 zanlei ah cathanh an chuah. NUG runvennak zung nih PDF ralkap hna nih Ral kong he pehtlai in an zulh ding phunglam ah tualchung mi ṭhihphaih le timh ciammam in a va doh cu phunglam nih a onh lo tiah an cathanh chungah an langhter. Sac ralkap doh timh lioah tualchung mi harnak pe kho tiangin thil a um ahcun cu kahdohnak mission zong kan ṭhulh ṭhan. Atu bantuk bomb puahnak kongah PDF he pehtlaihnak an ngei lo tiah an thanh. A luancia December ni 18 zanlei ah a puakmi khualtlawngmi phurtu tilawng pakhat cu Yangon Dala a hlatmi Cherry pahnih tilawng a si. Bomb puah ruangah tualchung mi 17 hliamhma an rak pu tiah theih a si. Cu tilawng chungah bomb a puah hnu in Dala PDF le ṭangṭi phu hna nih hi bomb puahnak ah kanmah kan si lo i kanmah le aa pehtlaimi sung a si lo. Sac ralkap le dalan nih PDF bantukin an i umter i mibupi an umnak hmun ah bomb an puah hi a si tiah cathanh an rak chuah. Asinain cu bomb puahnak kong he pehtlai in sac nih cun PDF nih an puahmi a si tiin December ni 19 cathanh an chuah ve. Indaw peng Setṭaw khua cu sac ralkap nih an khangh caah inn 40 le inn khat le rawlbuk 30 a ciam. Sagaing ramṭhen Indaw peng Setṭaw khua cu sac ralkap zakhat leng nih December ni 20 ah an khangh caah inn 40 le inn khat le facang chiahnak rawlbuk 30 a ciam tiah Indaw Revolution IR sinin theih a si. Ṭatmah 88 kuttang khahmah i 301 in rallam a sialmi sac ralkap zakhat hrawng cu Indaw peng a hel i khuate cu mei in an khangh hna i Setṭaw khua ah zan an riak i an khangh ve tiah theih a si. Inndawng zakhat hrawng a um i milu 400 hrawng a umnak Setṭaw khua riakmi sac ralkap nih khua cu an khangh caah inn 40 le inn khat a ciam. Cu hnuah sac ralkap pawl cu khualeng ah an chuak i PDF he kahdohnak a chuak. Sac ralkap a thimi le aa hliammi zat cu fiang in hngalh a si lo tiah Indaw Revolution IR sinin theih a si. Indaw peng chungah December ni 16 in ni 20 tiang sac ralkap nih khuate paruk an khangh caah inn 100 leng a ciam i atu tiang sac ralkap pawl cu Natmah Ṭhohci khua an um i Nansi Awng khua in a kalmi sac ralkap 100 hrawng cu Phapun le Pinwai khuakar ramlak ah an um tiah theih a si. Luaikaw ah hram a bunhmi si ralkap pakhat cu KDF sinah CDM a tuah. Luaikaw khua ah hram a bunhmi si ralkap Ngingchian pumpak number ca 559935 cu Karenni Democratic Front KDF sinah CDM a tuah tiah KDF nih nihin December ni 21 ah cathanh an chuah. Anih hi ralkap chung a um lioah thawngpang a kan petu zungzal a si. Ralkap chung um ding tlam a tlin ti lo caah kan sinah um dingin a kan hal i December ni 7 ah a rak phan. Chekhlatnak ṭha tein kan tuah dih hnuah nihin ah cathanh kan chuah tiin Karenni Revolution Union KRU in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac ralkap Ngingchian telin palek le ralkap pariat cu KRU sinah CDM an tuah i pali cu KRU kuttang ralkap hna sinah rian an ṭuan tiah theih a si. Sac ralkap nih mizapi lei ṭang in CDM nan tuahmi hi dohthlennak hlawhtlinnak caah a biapi tukmi a si. Mizei nan si paoh ah CDM tuah nan duh ahcun chekhlatnak ṭha tein kan in tuah hna lai i kan in cohlan ko hna lai tiah KDF nih an langhter. Ṭhanṭapin le Amarapura peng ah khuabawipa USDP party chungtel pakhat le a tupa kahthah an tong. Paku ramṭhen Ṭawngngu pengkomh Ṭhanṭapin peng Citaw khuakomh Khahmaya 402 in ralbawi Captain Ye Win Aung i a nupi a ṭapa khuabawi Ṭhe Aung cu December ni 20 ah kan kah thah tiah Paku Region PDF nih an chim. Khuabawipa Ṭhe Aung nih khuami hna cu a hrocer hna pinah a fanu vapa sac ralbawi i bochan in thil dawhcah lo a tuah. Pyusawṭhi cheukhat zong nih a konglam an theih caah an zaam tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Ṭhe Aung cu 2021 January ni 17 ah khuabawi rian a rak ṭuan i a fanu vapa sac ralkap captain i bochan in khuami hna cu a hrem lengmang hna caah Ṭhanṭapin Pakah nih an kah thahnak hi a si tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in Mandalay ramṭhen Amarapura peng Kuanti ṭan lam Kampyung kuva dawr ngeitu USDP party chungtel Ne Myo Aung le a tupa Situ Win Aung cu nizan December ni 20 zanlei ah cycle in hriamtlaimi hna nih an va kah thah hna tiah theih a si. Ne Myo Aung le a tupa kah thah an ton hnu in sac ralkap nih an ruak an char hna i chekhlatnak zong an tuah ko nain a thattu hna cu an tlai kho hna lo tiah theih a si. Phakan lungvar hring kawlnak hmun ah sac ralkap nih minung 40 leng an tlaih hna. Phakanh peng Lungkhin khuakomh Hmawisa khua um lungvar hring kawlnak hmun ah rianṭuantu 40 leng cu sac ralkap nih an tlaih hna tiah khuami hna sinin theih a si. Sinsing lungvar hring kawlnak hmun ah sac ralkap 50 leng an lut i rianṭuantu 40 leng cu December ni 17 ah an tlaih hna tiah Phakanh khuami pa pakhat nih a chim. Moses khua ah a ummi Sinsing company chungah sac ralkap pawl cu an lut i company aiawhtu cheukhat, rawl chuangtu nu hna le rianṭuantu 45 an tlaih hna tiah a chimchap. Sac ralkap nih December thla hnu in Phakanh peng ah an lunghrinhnak an ngeihmi lungvar kawlnak hmun ah an lut i umhmun an khuar tiah theih a si. A luancia November ni 23 lio zongah Karenchawng khua lei ah a ummi lungvar hring kawlnak hmun cu sac ralkap nih an rak luhhnawh i rianṭuantu 30 an rak tlaih cang hna. Kanbalu peng ah tangruk siangngakchia pakhat sac ralkap nih an kah thah. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Ṭhangkung hmunram Zimpintang khuami tangruk siangngakchia pakhat cu sac ralkap le Pyusawṭhi nih an kah thah tiah khuami hna sinin theih a si. December ni 19 zan suimilam 8 hrawngah Ṭhangkung khua lei in sac ralkap le Pyusawṭhi 50 hrawng nih Zimpintang khua lei ah hriamngan an rak kah hnu in khuachung ah an lut i ngakchia pakhat an kah caah a nunnak a liam tiah khuami pakhat nih a chim. Sac ralkap le Pyusawṭhi nih zan suimilam 8 hrawng in hriamngan an kah i cu hnuah Zimpinta khua lei ah an rak lut. An hmuhmi paoh an kah duahmah hna i ngakchia pakhat zong an kah caah a nunnak a liam tiah a chim chap. Sac ralkap nih tangruk siangngakchia Tuhṭah Zaw kum 13 an kah thah pinah khuami inn thumnak tlawm lo zong an khangh tiah theih a si. Zimpinta khua cu dohthlennak a tuahmi zong kan si lo pinah pawngkam ah kahdohnak zeihmanh a chuak lo. Khuami hi sac ralkap nih ral hmuh in an kan hmuh tiah Zimpinta khuami pakhat nih a chim. Zimpinta khua a khangtu sac ralkap le Pyusawṭhi cu Ṭhangkung khua in mengkhat hrawng aa hlatnak kan Balu peng thlanglei meng 12 ah an um tiah theih a si. Mungyua ah suidawr pakhat cu damiah nih an luh hnawh i dawr ngeitu pa meithal sun ngai in an kah. Sagaing ramṭhen Mungyua Buchoh lam cung um Sui Mungyua Yatana suidawr cu damiah nih an luh hnawh i dawr ngeitu pa cu meithal sun ngai in an kah caah hliamhma a pu tiah theih a si. December ni 20 zan le suimilam 2 hrawngah Yatana suidawr hmai ah motor pakhat he pa minung pathum cu an ra i suidawr chung cu meithal in an kah tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Kum 30 in kum 40 kar pa minung pathum nih suidawr chung cu meithal in an kah caah suidawr ngeitu pa zong meithal kuan nih a khen. Sui kutdong hrolh tuahkhat lawng an lak. Suidawr chungah cun nuva hna lawng an um lioah an kah tiah a chim chap. Damiah minung pathum nih suidawr ngeitu pa cu a tai le a ke ah meithal zun ngai in an kah caah hliamhma fak ngai a pu i Mungyua sii-inn ah an tlikpi tiah theih a si. September ni 11 lio zongah Mungyua, Phayaci sang Buchoh Aung San lam le Ṭayoh Ṭan lam kil ah a ummi Tingtaya suidawr cu damiah nih an rak luhhnawh caah tangka chiat sing thong 30 leng man sui an rak fir i atu tiang damiah pawl cu an tlai kho rih hna lo tiah theih a si. Thailand ralkap tilawng a pilmi chungin ralkap paruk nunnak a liam. Thailand rili ah ralven dingin a kalmi Thailand ti ralkap tilawng cu thlichia nih a den caah ti chungah a rak pil i ralkap 30 a tlaumi chungah ralkap pasarih cu December ni 20 ah kan chanh khawh hna. Cu chungah paruk an nunnak a liam tiah ti ralkap ralbawi pakhat nih a chim. Thailand ti ralkap HTMS Sukhothai cu December ni 18 zan ah Prachuap Khiri Khan khua rili thlichia nih a den ruangah a rak pil. Tilawng chungah Thailand ti ralkap 106 an i cit i 31 an rak tlau hnuah ralkap pakhat an khamh khawh ṭhan tiah theih a si. December ni 20 zanlei suimilam 3 ah rili chungah a rak pilmi HTMS Sukhothai tilawng ah ralkap 83 an khamh khawh hna i 23 an tlau tiah Thailand ti ralkap nih cathanh an chuah. Rili ah a pilmi HTMS Sukhothai ti ralkap tilawng cu ralven dingin December ni 17 ah Satrihip i ti ralkap sakhan in a chuak i December ni 18 zan ah rili ah a pil tiah theih a si. Pe 252 a saumi HTMS Sukhothai Thailand ti ralkap tilawng cu American Washington ramkulh Tacoma khua um Tacoma Boat Building Company nih an sermi a si. 1987 February ni 19 ah Thailand ti ralkap sinah an rak pek tiah theih a si. HTMS Sukhothai ti ralkap tilawng cu vanral i vennak system, rili cung i kahdohnak le rili chungin a kalmi tilawng hrawh khawhnak hriamnam zong an bunh tiah theih a si. Hakha passport zung an hon ṭhan cang. Chin ramkulh Hakha ah ramleng chuahnak passport zung an hon ṭhan cang tiah theih a si. Hakha khuachung ah ummi passport zung pawng hrawngah a luancia thla chungah kahdohnak a chuah caah cu zung cu an khar i atu ahcun an hon ṭhan cang tiah theih a si. Kale peng kahdohnak kongah PDF Kale nih cathanh an chuah. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei ah rallam a sialtu sac ralkap hna cu bomb puahhnawh in kahdoh an ton caah sac ralkap pahnih an thi tiah Kale PDF nih cathanh an chuah. Sac ralkap bomb puahhnawh in doh an ton hnuah an pawngkam cu minute 10 hrawng an duhnak hmun paoh an kah lengah khuachung ah an lut i tualchung mi paruk an tlaih hna tiah People's Defense Force Kale nih December ni 21 ah cathanh an chuah. Matupi ah zarhkhat leng electric mei a mit. Chin ramkulh Matupi ah electric mei a rawhnak zarhkhat leng a si cang caah tualchung mi hna harnak an tong tiah theih a si. Matupi khuapi ningin mei a rat lonak zarhkhat leng a si cang caah harnak kan tong. Ramlak ah kal ngam a si lo caah thinghlam khawh a si lo. Inn ah i kenretmi hlamcia thing hmangin chumhchuan a si. Meihol dip khat ah 15,000 a phan. Electric mei a rat lo caah solar battery kan hman. Cu hlan ah 40,000 man in cawkmi battery cu 10,000 zong in cawk ding a um lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Electric mei a rat lo caah dawr a tuahmi hna zong harnak an tong. Electric a hmangmi dawr, ca copy dawr a tuahtu hna zong meiseh hmang dawr an on a hauh cang caah harnak an tong ngaingai. Datsi man nih a fak. Liter khat ah 5,000 hrawng in cawk a herh tiah theih a si. Electric mei cu Mindat he meng nga tluk aa hlatnak hmun ah a rawk nain atu tiangah meiremh cu a um rih lo. Sac ralkap zong nih meiseh maw an hman cu kan thei lo tiah Matupi khuachung a ummi mipi hna nih an chim. Kanpalet peng chung CDMer minung 519 sinah Kanpalet hriamtlai phu nih bawmhnak an pek. Chin ramkulh Kanpalet peng chungah CDM a tuahtu hna caah campaign tuah in phaisa kawlnak hmuhmi chungin zeimawzat bawmhnak kan pek tiah Kanpalet pa ah phah nih December ni 20 ah an thanh. Campaign tuahmi chungin hmuhmi dihlak cu sing 300 leng a si. CDM a tuahtu cozah rianṭuan pakhat caah 50,000, an dihlak minung 519 caah bawmhnak kan pek tiah an langhter. Kanpalet peng ah CDM a tuahtu hna zulhphung serpiakmi he aa tlakmi 2021 February in nihin tiang CDM cawlcanghnak ah aa telmi CDMer 519 kan bawmh hna tiah an thanhmi ahcun an langhter chih. CDM tuahtu hna sin bawmhnak pek hnuah sing 113 leng a tang tiah Kanpalet peng zatlang uktu phu nih an langhter. A tangmi phaisa cu pengkulh uknak lei, hriamtlai phu hna le a dang a herhnak hmun caah kan hman tiah fiang tein an langhter. Bawmhnak phaisa a la rih lomi CDMer hna nih anmah he aa pehtlaihnak hmunhma ah December ni 25 hnu bik ah chia in pehtlaih le lak khawh a si tiah Kanpalet peng zatlang uktu phu nih theihternak an tuah. Kamah palek sakhan Pakhuku PDF nih an kah i palek pahnih an thi. Magway ramṭhen Pakhuku peng Kamah palek sakhan cu Pakhuku peng tualchung hriamtlai PPDF nih December ni 21 ah kan kahdoh hna caah palek pahnih an thi tiah cathanh an chuah. Kamah palek sakhan cu mawṭaw cungin an kahdohnak video cu social media ah langhter in palek pahnih an thi. Pathum nih hliamhma fak an tuar i an hliamhma a fah caah an thi lai tiah zumh a si tiah Pakhuku PDF nih an langhter. Cu kahdohnak ahcun Pakhuku PDF in ralkap pakhat nih hliamhma a tuar tiah an thanhmi ahcun an langhter chih. Jong nih DNDF phu nih dohthlengtu phu panga sinah kutser meithal an pekchanh. Sagaing ramṭhen Watlet peng hrambunh Dawngni Defense Force DNDF phu nih tualchung hriamtlai pahkahphah phu nga sinah kutser meithal kan pek tiah nizan December ni 21 ah cathanh an chuah. Watlet peng tualchung hriamtlai pahkahphah phu nga sinah meithal 42, kutser meithal kuan khat rawnmi 12 telin hriamthil zeimawzat cu an pekchanh hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen chung um dohthlennak tuahtu phu hna cu anmah kutser meithal i chuah in sac ralkap kahdohnak a tuahtu phu chungah Dawngni DNDF zong an i tel tiah theih a si. Cia in Sehci palek sakhan drone hmangin doh an tong i pali an thi, pariat hliamhma an tuar. Kayin ramkulh Cia in Sehci palek sakhan cu December ni 20 zan le December ni 21 zinglei ah drone hmangin voihnih tiang bomb puahhnawh an ton caah palek pali an thi, pariat nih hliamhma an tuar tiah theih a si. December ni 20 zan suimilam 7 le December ni 21 zinglei suimilam pahra le cheu ah drone hmangin Cia in Sehci peng Myohma palek sakhan cu bomb thlah hnawh an tong tiah theih a si. Cia in Sehci Myohma palek sakhan drone hmangin bomb thlak hnawh an tonnak kong he pehtlai in dohthlennak tuahtu ralkap pakhat nih bomb thlak an si hnuah palek sakhan ah ummi pali an thi, pariat nih hliamhma an tuar. Palek sakhan ah a ummi an chungkhar zong a thi le hliamtuar an i tel kho tiah a chim. Mandalay 45 Ṭakuin ah GRPH, NUR le PDF duhlonak langhter in sac lungtlinpinak puai an tuah. Mandalay Mahamuni Kawl biaknak hmunhma 45 Ṭakuin ah nizan December ni 21 chun hnuah CRPH, NUG le PDF kan duh lo tiah langhter in hramhram uknak a latu sac ralkap lungtlinnak puai an tuah tiah theih a si. Cu puai tuahmi ahcun phungki, khuachung cawlcanghnak a tuahtu Pyusawṭhi phu hna le USDP party chungtel hna phu i fonh in cu puai cu an tuah tiah theih a si. 45 ṭakuin ahcun sac ralkap hna cu mi sawhsawh thuam he hriam i tlaih in nunhimnak an lakpiak hna. Cun a lengmi luhnak nawl an pe hna lo tiah theih a si. Atu bantuk puai tuahnak cu Mandalay peng kip ah tuah dingin khuachung cawlcanghnak tuahtu le USDP party hna nih sang chungah lemsawinak an tuah tiah theih a si. Thimnak caah tiin cazin lak dingah sac ralkap nih Yakhain ah timhtuahnak an ngei. Thonghnih kum 23 chungah sac nih timhmi Thimnak ding caah Yakhain ramkulh chung thimfung a thla khotu ding hna cu January ni 9 ah cazin lak ding in timhtuahnak an ngei tiah Yakhain ah ramkhel lei cawlcanghnak a tuahtu Hluttaw Palai hlun U Phe Tan nih a chim. Thimfung thla khotu hna cazin lak dingah training pek zong an i tim. Kahdohnak an ngol hnuah sac nih atu bantukin timhtuahnak fak ngaiin an ngei. Sac nih an i timhtuahmi kongah mipi lei an lungkal lo tiah a chim. Atu bantuk an i timhmi thimnak hi ramkip nih lungtlinpinak an ngeih lo lengah phungning a si lo nain sac ralkap lei nih cun thimnak cu a si khawh chungin an tuah ko lai tiah U Phe Tan nih cun a chim. 2020 thimnak lioah teinak a rak hmutu NLD party cu a ra laimi thimnak ah zei bantuk phung le lam hmanh in telh le theihpi an si lai lo tiah sac nih phungning tein cathanh an chuah. Yakhain ah thimnak ding caah tiin innkip ah milu cazin lak a si lai. Cu cazin latu dingah phu 1290 dirh a si. Cu phu chungah cun chungtel 6940 nih milu cazin an lak lai tiah sac ralkap kuttang um Yakhain Chief Minister nih December ni 20 ah a chim. Yesucu peng kahdohnak ah sac ralkap panga an thi. PDF pakhat nunnak a liam. Magwa ramṭhen Jesucu pengte Ṭaw khua pawngah sac ralkap le tualchung hriamtlai phu kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap panga an thi tiah Pakhuku Underground Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 19 Jesucu peng Ṭeṭaw khua rallam a sialtu sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kahdoh hna caah sac ralkap panga an thi. Kahdohnak ngol a si hnu tualchung hriamtlai phu hmunhma thenhhlimhnak an tuah lioah sac ralkap 15 hrawng he kaphnih kar kahdohnak a chuak ṭhan. Cu kahdohnak ahcun PDF pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Pakhuku Underground Force, Black Cobra Force, Jesucu pengtualchung hriamtlai phu, Pakhuku pengtualchung hriamtlai phu, Myai pengtualchung hriamtlai phu le LPDF phu fonh hna nih an kahdoh hna tiah theih a si. Sagaing peng Khonga cu sac ralkap nih nikhat ah an khangh i tualchung mi pathum tlaihkhih an tong. Sagaing ramṭhen Sagaing peng chung khua panga cu sac ralkap nih nikhat chungah an khangh tiah Sagaing peng thawng ding a thanhtu phu nih ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 21 zinglei suimilam 8 hrawngah sac ralkap nih Sagaing peng Muṭauh khuakomh khuanga cu rallam sial pah in an khanghpiak hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Muṭauh khuakomh chung ummi Muṭauh khua, Kungci chaklei, Kungci thlanglei, Siangkung khua le Lingying khua cu an khangh lengah tualchung mi pathum an tlaih hna tiah theih a si. An khanghmi khuanga ah mipi umnak inn hna cu a dihlak ngawt in a kaang. A kaangmi zat cu kan fehter kho rih lo. Sac ralkap hna cu December ni 21 zan tiang khuachung ah umhmun an khuar tiah Sagaing peng thawngdik thanhtu phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Kani peng ah sac ralkap kahdoh an tong i 35 nak tam an thi. December ni 21 zinglei suimilam 7 hrawng ah Kani peng Muṭaw khuapawng ah sac ralkap minung thazaang 130 hrawng le tualchung hriamtlai phu fonh kar kahdohnak a chuak tiah Kani hrambunh Dawng Myusat Kani PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. December ni 20 zan suimilam 8 Cawngpawng khua in Chindwin tiva tilawng in a cuangmi sac ralkap hna cu hriamngan he kan kahdoh hna. Nihin zinglei ah cun vawlei lei lam in hmaifongtu sac ralkap cu kahdoh an tong ṭhan. A voikhatnak ah 15 an thi. A voihnihnak ah 20 hrawng an thi tiah nizan December ni 21 ah a chim. Sac ralkap lei nih van lei in Mi-35 in an kah bawmh hna nain kahnak hmun an i palh caah sac ralkap an umnak hmun lila ah an kah tiah Dawng Myusat Kani PDF in ṭuanvo ngeitu nih media ah a chim. Vanlei kahnak an tuahmi an i palhnak kongah a ruah awk kan thei lo. Vanlei in kaptu a zuan lio cu kan zoh ko. Hmunhma i palh in anmah umnak lila cu an kah hnuah a kir ṭhan tiah a chim. Sac ralkap hna cu Kani peng local PDF, Yinmabin hriamtlai phu, Salinci peng hriamtlai phu fonh nih an kahdoh hna. Kaphnih kar i kahdohnak ah tualchung hriamtlai phu le hliamtuarmi le a thimi an um le um lo fiang in kan thei rih lo tiah an chim chap. Kahdohnak cu cu hnu suimilam 2 ah kaphnih in an dai tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Zanlei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.